Ba't ang kapal-kapal naman yan kasi? Eh, ganun talaga da. Iba-vlog natin si Kalibang kasi aalis na siya, diba? Paalis na siya. Today is August 25. Aalis na si Kalibang, oh. Shh! Jadar, saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta mamaya? Sa Australia. Ay, sa Australia? Sinong pupuntahan mo doon? Bowen. Bowen! Wala naman doon si Bowen. Nandito si Bowen sa Philippines. Oh, ikaw, Jadar. Saan ka pupunta mamaya? Sa Australia. Sa Australia. Dito ka, oh. Bye-bye ka na kay Toto. Bye-bye, Toto. Bye-bye. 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 Kiss, Toto. Kailan ka babalik? Ha? Sa Piling? Sasakay ka ba ng airplane? Yes. Talaga? Oh, kiss mo na si Tata, liga. Kiss na natin si Tata at aalis ka na, oh. Oh. Kiss mo na, ah. Tata, kiss. At aalis na si Jadar, oh. Shh, Jadar! Jadar! Kalibang, kiss mo muna si Tata. Kiss mo si Tata. Sa tata. Yes. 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 Ay, hindi marunong mag-kiss. Kalibang bang bang. Ay, galing. Ah, isa pa, isa pa. Isa pa. Ay, galing. Ah, si Dada. Si Dada pa. Jadar. Si Dada. Jadar. Ha? Si Bowen, si Dada muna, ah. Ah, Dada. Hug mo pa ha. Hug. Ah, Dada. Kiss mo muna. Kiss mo muna si Dada. Ah. Hug mo, hug, hug. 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 Oh, sus! Naiyak na si Dada, oh. Sino pa? Si Mama. Asa si Mama? Asa si Mama? Okay. Bye-bye. Jadar. Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye. Jadar. Jadar. Bye-bye. Punta ka na kay Papa mo. Yes. Ha? Yes. Saan? Saan? Sa Australia. Okay. Bye-bye, Jadar. Okay. Okay. Ano sasabihin mo kay Jadar, Matthew? Very, very good. Ikaw, ano sasabihin mo kay Jadar? Very, very good. Very, very good. Anong message? Bowen, anong message mo kay Jadar kasi alis na siya, punta na siya Australia? Very, very good. Ikaw, J.E. Ano masasabi mo? He's very, very good. Yeah, he's very, very good. Ikaw, Jadar. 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 Halika dito. Halika dito, Pogi. Kumarap ka sa akin. Oh. Magbabay ka na. Bye-bye. Kailan ka babalik? Ah, kiss mo na si Mama. Kiss mo na si Mama. Kiss, Mama. Puchu, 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 puchu. Okay. Ikaw, magbabay ka na. Magbabay ka na kay Jadar. Okay, bye-bye.